Бүтүн дойду государственнай бырааһынньыгы Россия күнүн бэлиэтиир. Сүрбэ алта сыл анараа өттүгэр 1990 сыл бэс ыйын 12 күнүгэр саҥа Россия государственноһа Российскай Федерация аныгы историятын атаҕар туруута хаҕаламмыта. Бэлиэ түгэни Модун Россия бар муннугар бэлиэтээтилэр, Дьокуускай куоракка тэрээһин доҕордоһуу болуоссатыттан саҕаланна. Үөрүүлээх миитин иннинэ Биир ньыгыл Россия партия, Эдэр гвардия чилиэннэрэ Россия уонна Саха сирэ гимнэ сурула сылдьар флайердары түҥэттилэр. Ыччаттар маннык хабааннаах акцияҕа сыллата кытталлар. Биһиги уоллаана бу активистар, араас общественнай бу тэрилтэлэр активистара буолабыт. Ол эрээри биһиги иһин биирин буоллаана бу биир ньыгыл Россия молодой гвардиятыгар баарбыт диэхпин баҕарабын. Уонна бар иһин биир ити биһигини түмэр биһиги организация буолар. Бырааһынньык күн эҕэрдэ тылын бар дьонугар Ил Дархан тириэртэ Егор Борисов Саха сирэ Россия хайдарыгар сүҥкэн кылаатын киллэрэрин бэлиэтээтэ. Итиннэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга дойду иннигэр бэриниилээхтик үлэлиир Саха сирин сайдыытыгар сөҕүмэр кылааты киллэрбит дьоҥҥо наҕараадалары туттарда. Салгыы болуоссакка мустубут куорат олохтоохторо, ыалдьыттара 500-тэн тахса киһи флешмобка кытыннылар. Бары биир киһи курдук сомоҕолоһон, эрээттэринэн туран «Я Россия» диэн тылы суруйдулар. Патриоты Якутии, патриоты России! Российской Федерации Владимира Путина. Маны тэҥэ дойду туһугар туруулаһар ийэ сири кэскиллиир ыччат тутар этэрээтэ үгэс курдук бу күнтэн күүстээх үлэҕэ күргүөмүнэн тахсар сезонун арыйда. Быйыл түөрт аҥаар тыһыынча чөчүрүллүөҕэ. Үлэ фрона бары эйгэни хабар, оттооһунтан саҕалаан тутууга тиийэ. Итини сэргэ Азия оҕолоро оонньуу кэмигэр сервиснэй этэрээккэ сылдьыахтара. Быйыл биир улахан күүс бөһүөлэктэр, куораттар тас көстүүлэрин тупсарыыга ууруллар, тыһыынча устудьуон биэһэн муниципальнай тэриллиигэ күүс-көмө буолуоҕа. Эдэр дьон урукку да дьылларга курдук республика тас өттүгэр баран эмиэ үлэлээн сайыны сэргэхтик атаарыахтара. Ол курдук Камчаткаҕа балыктааһыҥҥа, итиэннэ Восточный космодрому тутууга кыттыһыахтара. Ону тэҥэ бүтүн Россиятааҕы педагогическай этэрээттэргэ эмиэ үлэлэһиэхтэрэ. Бу хаҥа стройтракка киирдим. А так 13 сыллаахха үлэлии дьутум. Тун стройтрак диэн үчүгэй бу. Быйыл биһиги Тулагина диэн сиргэ үлэлии сылдьабыт. Онно биһибиккэ олордобут, Мософ барытын үлэлиибит. Студия манна эн доҕоргун булаҕын, үлэһит маннык кыахтаах буоларга үөрэнэҕин. Вот, уонна Үчүгэй баайа манна. Бу сайын биһигиттэн ЕГС-хаттан чисто президентскай трекка 100 место 100 оҕо таҕыста. Уонна нэһилиэктэргэ 105 оҕо тахсыахтаах. Уонна Камчатка 105 киһи. Опсай 270 киһи тахар үлли. Оҕолор бодута бэлэмнэр, бағалаахтар үллииллэрин. Уонна бээмнааны суду театр гүллээбитим бу бэһис сылым буолар. Бээмнааны отта билиҥ ээҥилэ барых маар баапын диэбит кудуппа. Онно онно барылар гытым бараханньыгына. Бүгүҥҥү бэлиэ күн сарсыардааҥы чааһын казактар уонна дьаамсыктар ырыаларын Хэттис фестиваля түмүктээтэ. Тэрийээччилэр этэллэринэн, кыттааччы ахсаана сыллата элбээн иһэр. Хэттэ сыл анараа өттүгэр баара-суоҕа биэс эрэ коллектив кыттыбыта, быйыл болуоссакка отуттан тахса ансаамбыл кыттыыны ылла. Сыанаттан үксүн нуучча норуотун ырыалара иһилиннэ. Бүгүҥҥү Россия күнэ бэйэтин суолтата диэн бу патриотизм диэн өйдөбүллээх. Ол аата биһиги дойдубутугар бары хас биирдии киһи бэйэтин үлэтин миэстэтигэр күүстээхтик үлэлээтэҕинэ биһи дойдубут сайдыылаах буолуо, биһи дойдубут күүстээх буолуо. Ол аата биһиги оҕолорбут кэнэҕэски көлүөнэ дьоллоох буолуо. Онон бүгүҥҥү күн күнүнэн уонна түгэнинэн туһанаммын барыгытын өссө төгүл Россия күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин.